Sé mak hanesan komportamentu ne'ebé mak la di'ak, automatikamente tinan ida sira bele hapara viza ne'ebé maka ba servisu iha ne'ebá. Ne'e hanesan pilotu, primeiru pilotu mak ida-ne'e. No mós sira ne'ebé maka atu bá ne'e husi sentru formasaun, husi MATRI sira, no mós karik SEFOPE mós sei kria sentru formasaun, atu nune'e timoroan sira mós bele tuir kursus ba lian Japaun nian. Ba oin ita hatene ona katak se merkadu iha, automatikamente ita, governu tenke kria sentru formasaun hodi bele responde ba merkadu. Maibé agora ita iha sentru formasaun haat, ida maka sentru formasaun Kizadip rua, ho madre sira-nian iha Bebonuk, iha Suai, ida-ne'e mak iha sentru formasaun haat, ne'e mak fornese ba traballadores na'in 14, ida maka retira tiha, 13, agora ba ida faze primeiru ne'e sete pessoas, ida tuirmai iha seis pessoas. Ba oin la kena parte sentru formasaun ba lian Japaun ka lae? Ba oin ita-boot sira akompaña, agora média sira mós akompaña barbarak, ita site visit husi Lospalos, tama to'o iha 13 munisípiu ne'e, ita site visit hotu ona, ita prepara kondisaun ba hodi oinsá loke sentru formasaun ne'ebé maka di'ak, hanesan língua inglés, língua Koreia, ba Japaun. Se iha sentru formasaun sira ne'ebé mak presiza, ita loke nafatin hodi responde ba merkadu. Ha'u hanoin ida-ne'e. Sua Exelénsia, Diresaun Nasionál Empregu Exteriór nia atividade ne'e kuaze ativa. Semana-semana sempre iha. I depois oras daudaun iha hela prosesu 55 mil aplikante ba online. Maibé sira-nia fatin tuir informasaun atu desloka husi Becora ba fali fatin seluk. Ne'e hanesan? Hanesan ita-boot sira akompaña tiha ona iha semana hira. I husi Konsellu Ministru mós hasai tiha ona desizaun, Ministériu Justisa mós atribui tiha ona karta mai iha SEFOPE hodi okupa fatin iha Tasi Tolu. Fatin ne'e ita bele hatete katak dehan fatin ne'e luan tebetebes, seguru. Depois ita bele haree dehan SEFOPE atu loke sentru formasaun hotu-hotu iha fatin Tasi Tolu ne'e mós ne'e kabe hela. Ne'e kabe hela. Maibé kala se halo renovasaun, renovasaun buat ruma karik iha ne'ebá? Ne'e presiza. Se ita atu bá hela, ita tenke kria kondisoens. Agora, ezemplu ida mak ne'e. Sistema ne'ebé mak agora CBT, ne'ebé mak agora iha hela Becora, se mak ita kuandu atu muda ba iha Tasi Tolu, ita presiza hadi'a fatin ne'ebé maka di'ak, seguru, kria kondisaun ne'ebé maka di'ak ba hodi bele proteje materiál informátika sira-ne'e. Liuliu tes online ne'e, ne'e presiza tebetebes. Ne'e ita presiza atu haree fatin kondisaun ne'ebé mak di'ak. Signifika katak kuandu fatin ne'e prontu ona, maka sei foin DNE foin pinda? Sin, ita tenke prepara fatin ne'ebé maka di'ak, liuliu ba iha CBT nian, tes lian Koreia ho Austrália nian, ita tenke kria kondisaun ne'ebé maka di'ak ba sira, atu nune'e sira servisu mós hodi halo atendimentu públiku, liuliu 41 mil ne'ebé mak sei iha hela faze atu publika ne'e, ne'e servisu boot ida ba iha SEFOPE, ba ita ninia kliente sira-ne'e. Tanba Sua Exelénsia, kuandu konsentra ema rihun ba rihun, depois hariis fatin seidauk iha, buat sira-ne'e, ne'e hanesan? Tanba ida-ne'e mak ita atu hatete dehan hanesan ne'e. SEFOPE la husu osan barak iha orsamentu retifikativu. SEFOPE hakarak hadi'a uluk uma laran, hadi'a uluk kondisaun ne'ebé maka iha, se kondisaun ne'e di'ak ona, automatikamente, hanesan ohin dehan, hariis fatin, ba sira-ne'ebá ne'e automatikamente lojístika, orienta ona lojístika, ho enjeñeiru, ho ekipa ne'ebé maka bele servisu ba ida-ne'ebá, agora sira iha hela terrenu, ba hodi bele identifika fatin ida ne'ebé mak ita presiza hadi'a. Ida-ne'e ita tau prioridade ba iha ida ne'ebé mak ita atu hadi'a uluk. Só afirma ikus de'it, Sua Exelénsia. Signifika katak orsida kuandu fatin ne'e loos ona, fasilidade prontu ona, foin desloka DNE husi Becora, para fatin ne'ebá defisiénsia atu okupa fali. Ne'e la'ós de'it, ne'e la'ós Diresaun Nasionál Empregu Exteriór de'it. SEFOPE ida-ne'e mós sei muda hotu ba iha ne'ebá atu nune'e bele kontrola diresaun sira hotu iha SEFOPE ne'e ne'e. Sé mak agora Sekretáriu Estadu iha fatin ida, diresaun nasionál sira iha fatin seluk ne'e servisu oinsá. Oinsá atu bele orienta, oinsá bele avalia servisu sira-ne'e. Ne'ebé ba oin ami hanoin katak fatin ida ne'ebá ne'e ne'e, sei akumula hotu Indimu, sei akumula hotu IZT, sei ba iha lian Koreia, lian Austrália, sei akumula hotu iha Tasi Tolu ne'ebá. Obrigadu. Obrigadu. Embaixadór, mane. Balun dehan hakarak inglés karik bele. Bele, bele. Mane bele traduz. Vamos a sair de máscara, tá bom? Sai de máscara, ne'e perlu. May I speak? Yes. Yeah, hopefully. Yeah, thank you. Thank you very much for this opportunity, and I'm very pleased to take part in today's ceremony to send off seven young Timorese to Japan, the Kochi Prefecture. Ha'u agradese tebes tanba bele partisipa iha eventu ida-ne'e. Ha'u agradese tebes tanba bele partisipa iha eventu ida-ne'e. Ha'u kontente iha partisipa eventu ida-ne'e, eventu ida hodi haruka traballadór sira ba servisu iha Kochi, provínsia Kochi nian. And this is very important historical first step, which should be further developed step by step. Ida-ne'e eventu, ida-ne'e eventu istóriku tebes no ita sei dezenvolve etapa por etapa. And with regards to how to develop this program, there are three points which are very important. Kona-ba oinsá atu dezenvolve programa ida-ne'e, iha pontu tolu ne'ebé ita sei foka. And first of all, Kochi Prefecture and Agri Farm, it considers accommodate more young Timorese in the agriculture sector this year and next year. Grupu Agríkola Kochi, provínsia Kochi nian konsidera atu akomoda tan timoroan barak iha tinan ida-ne'e no tinan hirak tuirmai. I heard that at least they consider 10 more young people. Ha'u rona katak sira sei konsidera atu simu tan ema na'in, timoroan na'in 10 tan. And secondly, Kochi Prefecture considers broaden the areas for training. Kochi Prefecture mós sei habelar liután fornesimentu ba área servisu iha área haat tuirmai. For example, such areas as the tourism or car mechanics. Área sira hanesan ne'e, por ezemplu, área sira hanesan turizmu no mekániku hadi'a kareta ninian. And thirdly, other prefectures are also interested in the training program. So there may be other prefectures which will accommodate Timorese young people. Provínsia seluk mós interese atu fó servisu ba timoroan sira seluk no sira sei halo tuir ida-ne'e iha futuru. And two things are important in this regard. And first, we would Pontu rua ne'ebé importante tebes kona-ba asuntu ida-ne'e maka. And we would like to go step by step in order to take stock good example so that others can follow suit. Ita sei halo etapa por etapa, hodi nune'e ita bele halo di'ak para bele loke dalan ba sira seluk tuirmai. And secondly, the quality of work and training. And Kochi Prefecture can cultivate vegetables and also the fruits and flowers with very high quality. Agrikultura Kochi ninia fornese servisu didi'ak tebetebes, kualifikadu tebetebes, sira bele kultiva, halo kultivasaun ba modo no ai-fuan sira seluk ho kualidade ida boot tebetebes. And after After 3 years training, the farmers from Kochi Prefecture may come with the trainees to Timor-Leste to develop the agriculture sector. Depois de tinan tolu, grupu agríkola Kochi nian sei, dala ruma sei mai Timor hamutuk ho be sira estajiáriu sira-ne'e, mai Timor para atu dezenvolve setór agrikultura itu. So that is not just a workers program, but a development program, how we can work together to advance the sectors such as agriculture, but we would like to expand the sectors to wider areas. Ida-ne'e la'ós programa kona-ba haruka mobiliza traballadór sira, maibé ne'e programa relasiona ba dezenvolvimentu nian. Oinsá ita bele servisu hamutuk atu bele dezenvolve setór sira, setór agrikultura sira iha. Obrigadu barak. Thank you. Thank you very much.